Alustame aga siis seadusandlusest ja sellest rääkides tooksime välja 4 meie arvates olulist nüanssi. Euroopa Liidu pakendite ja pakendijäätmete määrus ehk siis PPWR, Packaging and Packaging Waste Regulation, kehtestab kõikide pakendijäätmete koguste vähendamise. Ja juba 5 aasta pärast, aastaks 2030, peaks pakendite kogus 5%. Teise olulise nüansina määratleb PPWR, et tühja ruumi määr pakendis tohib olla maksimaalselt 50%. Ja kõik pakendis olevad täitematerjalid loetakse samuti tühja ruumi hulka. See tähendab, et oluliseks muutub toote optimaalse suurusega pakendi valimine ja nüüd muutub see ka siis seadusandlikuks nõudeks. PPWR-i eesmärk on suunata kõikide pakendite ja pakkelahenduste korduvale ning ka toorme taaskasutamisele. Ja läbi korduva kasutamise saab siis vähendada pakendite jäädet. PPWR-i kohta öeldes tuleks veel esile tuua see, et ta on veel nii-öelda seadusandlikus masinas ja tema nii-öelda lõplik nii-öelda heakskiit või nii-öelda välja tule on alles töös. Ja siis 4. oluliseks regulatsiooniks, mida me peame oluliseks välja tuua, on plastimaksud. Ja kohe räägimegi lähemalt Ühendkuningriigi, Hispaania ja Läti näidetest. Et kõigis nendes 3 riigis on mindud eri teed. Ühendkuningriigis maksustatakse plastpakendit maksumääraga 200 naela tonn. Juhul, kui plastpakend sisaldab vähemalt 30% taaskasutatud plasti, nii-öelda PCR, post-consumer recycled material, siis on plastpakend maksust vaba. Nüüd Hispaanias on kogu esmane plastpakend maksustatud 450 € tonn. Näiteks kui pakend sisaldab 70% esmast plasti ja 30% taaskasutatud plasti, siis maksumäär rakendub vaid esmase plasti osale. Ja nüüd Läti on valinud sellise tee, kus plast on igal juhul maksustatud. Näiteks kui plast on ümbertöödeldav, siis on maksumäär 80 € tonn. Aga kui plast ei ole ümbertöödeldav, on maksumäär 120 € tonn. Ja see Läti määrus kehtima siis käesoleva aasta 1. juulil. Kõikides neis riikides on plastimaksu maksja kohalik turustaja või tootja. Ja vastava aruandluse ja turule toodud koguste alusel toimub see siis. Näiteks kui mõni Eesti ettevõte ekspordib oma toodetud pakendeid Ühendkuningriiki, siis maksu peab maksma sealne ettevõtja, sest tema on see esmane turustaja sealsel turul. Ehk siis ekspordile orienteeritud Eesti ettevõtete jaoks muutuvad seega oluliseks sihtturgudel rakendatud maksumudelid.